Алы адӕймагӕн дӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы иу ӕвзаг, кӕцы хуыйны мадӕлон. Не взаг у ныфс, нӕ хӕзна ӕмӕ нӕ раздзог. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон Ирыстоны расидт ӕрцыд 2003 азы. Хетӕгкаты Къостайы ӕвӕджиау ирон фӕндыр рухсмӕ 1899 азы 15 майы кӕй фӕзынд, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ районы ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы деканат банысан кодтой ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон горӕт Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты Хетӕгкаты Къостайы цырты раз. Мадзалы райдианы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къостайы цырты раз. Ардӕм фӕцӕг сты хицауады минӕвӕрттӕ дӕр, афтӕ ма Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ. Бӕрӕгбоны охыл президенты номӕй ныхасы рацыд арфӕйы ныхӕстимӕ йӕ администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джиоты Къоста. Абон махӕн у бӕлвырдӕй дӕр тынг стыр бӕрӕгбон, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. 125 азы размӕ мыхуыр рацыд фыццаг хатт Къостайы Ирон фӕндыр мӕ хивӕдӕй фӕстӕмӕ ирон ныхас, поэтикон ныхас алы хатт дӕр хъуысти Уырысы дӕр, Ирыстоны зӕххыл дӕр. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕз зӕгъын абон уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд. Махӕн нӕ хӕс у абоны фӕлтӕртӕн ӕмӕ дарддӕры фӕлтӕртӕн дӕр нӕ ирон ӕвзаг дӕттӕм, нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм. 2003 азы Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы президент Дзасохты Алыксандры бардзырдмӕ гӕсгӕ фынддӕсӕм май ссис ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ацы бон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. 1899 азы фынддӕсӕм май фыццаг хатт мыхуыры рацыд Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг Ирон фӕндыр. Актерон дӕсныйад ӕмӕ ирон-уырыссаг хайады студенттӕ бакастысты ирон ӕвзаджы цытӕн ӕмдзӕвгӕтӕ. Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕ Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры. Нӕ дыууӕ Ирӕн иу зӕрдӕ ис, иу зонд. Ирыстон нын у иумӕйаг мӕсыг. Цӕмӕ фестӕм ӕд катайаг кӕуинаг, Цӕмӕн сты нӕ зӕрдӕтӕ рӕсыд? Куыд нымайон Цӕгат Иры сыхагыл Мах иу туг ӕмӕ иу стӕг ӕнгом. Ирон ӕвзаг у къабузджын бӕласау. Ирон ӕвзаг у дидинӕгджын хур. Ирон ӕвзаг у уарзоны ныхасау, ӕмӕ йыл ды зӕрдӕрайгӕ дзур. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр бӕстон ӕрдзырдта ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны нысаниуӕгыл. Не взагмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй чи кӕсы, уый тыхсы рӕдийынӕй зоны. Дуне ӕвзӕгтӕй кӕд искӕцы раззагон и хъӕзныги, уӕдоныл фыццӕгтӕй иу ирон ӕвзаг. Не взаг мӕгуыр куыд уӕд Миллер ӕппынӕдзух йӕ ныхтау нӕ сагътаид. Не взаг хуымӕтӕг мӕгуыр куыд уӕд Согрех хорз кӕнынмӕ ӕрцыди, рынчын лӕг уыдис, фӕлӕ куы федта, ай цахӕм ӕвзаг у, цахӕм адӕмы сты, ӕргуыбыр кодта, ирон ӕвзаг сахуыр кодта, ирон грамматикӕ нын ныффыста, ирон алфавит нын сарӕзта. Уыдӕттӕ дзурӕг сты, хъӕзныг ӕвзаг нын и. Ныхасы ма рацыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, ирон литературӕйы кафедрӕйы профессор Хъазиты Мелитон. Ирон адӕмӕн у абон иуыл стырдӕр бон, уымӕн ӕмӕ у уый нӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Нӕ мадӕлон ӕвзаг та у дунейы цыдӕриддӕр хъӕздыгдӕр ӕвзӕгтӕ ис, уыдонӕй иу. Уымӕн ӕмӕ абоныккон нӕ, знон нӕ райгуырди, далӕ раджы райгуырд, ӕмӕ йын сӕхи тӕрхонгӕнӕг бирӕтӕ скодтой, фӕлӕ йын раст тӕрхон нӕ никуы рахастой. Афтӕ чи дзырдта, фӕндзай азмӕ ирон ӕвзаг дӕр амӕлдзӕн. Абон нӕхӕдӕг ӕвдисӕн стӕм, ирон ӕвзаг кӕны хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр. Кӕронбӕттӕны бузныджы ныхӕстӕ загъта университеты ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырад методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы деканат Тыбылты Инга. Цӕмӕй махӕн нӕ не взаг ма фесӕфа, уый тыххӕй уӕ курӕг дӕн, цӕмӕй уӕ алчидӕр багуыбыра ӕмӕ йӕхицӕн афтӕ зӕгъа, ӕз хъуамӕ бакусон мадӕлон ӕвзагыл, раиртасон ӕй, цӕмӕй махӕн не взаг ма фесӕфа. Сымахӕн та бузныг, фӕсивӕд, абон кӕй ӕрбацыдыстут.